Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma jätkan ruumilise planeeringu ülesandega, aga nüüd keskendume juba sõiduteedele. Selleks, et meil oleks lihtsam alustada oma enda uue sõidutee projektiga, on võimalik ka olemasolevaid sõiduteid konverteerida komponent tüübiliseks. Ma kustutan need testalas tehtud sõiduteed Delete klahviga ja nüüd, kus me oleme põgusalt vaadanud, kuidas seda uut sõiduteed lisada, vaatame veel ühte varianti, kuidas olemasolevaid sõiduteid nii-öelda intelligentsemaks muuta. Ja enne kõike mõtlen ma siis ristmiku, kui me soovime konteksti mõttes täpsemalt esitada, millised sõiduteed siit siis läbi lähevad, siis saan seda täpsustust teha ka viisil, et kõigepealt konverteerin selle olemasoleva sõidutee, mis on planning tüüpi komponentidel baseeruvaks ja seejärel saan ka korrigeerida neid üksikud komponente, millest see sõidutee moodustub. Selle tegemine käib väga lihtsalt. Ma valin sõidutee, teen parema klõpsu ja ütlen convert to component road, vasaklik. Nüüd, kus üks sõiduteedest on konverteeritud, ma ei pruugigi aru saada, et siin oleks mingit erinevust. Samas, kui ma sõidutee peal uuesti klikin, siis ma näen, et üksikud komponendid on nüüd valitavad ja seega ka redigeeritavad või asendatavad, siis ristmiku objekti mul ei ole veel tekkinud. Seda seetõttu, et see teine sõidutee siin on endiselt kui planning tüüpi. Ma valin nüüd selle sõidutee samamoodi ja teen parema klõpsu ja seejärel convert to component road. Võib juhtuda, et need kaks konverteeritud sõiduteed nüüd ei klappi kõrguslikult ühes samas punktis, mistõttu ristmik objekti endiselt ei teki. Mõnikord võib olla segavaks asjaoluks ka see, et siin kõrval on kohe ka teised komponendid, antud juhul siis jalgteed. Seega, kui ma klikin ka sellel jalgteel siin, siis võib-olla esimese asjana ma teen siin katkestuse, parem klõps ja split feature. Ma saan hiljem seda kõike korrigeerida ja täpsustada näiteks ka vedada uuesti kokku selle olemasoleva sõiduteega, aga juba ma näen, et ristmik objekt see läbi tekitati siia. Teen ka siin katkestuse, parem klõps, kus kohas katkestus soovin teha ja ütlen split feature. Nüüd selle keskmise osa ma lihtsalt hetkel kustutan ära ja tegelen nende osadega edaspidi. Nüüd, kus mul on kaks olemasolevat sõiduteed konverteeritud komponentidel baseeruvaks, on mul siin ka intelligentne ristmik objekt ja saan seda siis täpsustada näiteks uue disaini lähteülesande tähenduses. Oletame, et ma soovin katsetada siin hoopis ringteed. Klikkides vastaval nupul valin ringtee tüübi. Panen tähele, et taas need olemasolevad ülejäänud sõiduteed hakkavad naljakalt seda kõike segama. Ja lisaks ma panen tähele ka seda, et antud juhul see ringtee hakkaks otseselt sisse sõitma siin ühele söögikohale. Nii et disaini mõttes see ringtee peaks ilmselt paigutuma veidi teises punktis, kui siis olema kompaktsem. Küsimus ongi siin, kas siin peab olema kaks rada või piisaks ühest. Igal juhul on mul võimalik seda ringteed siin ka nihutada. Näiteks lähtuvalt servituutidest võib-olla õnnestub mul seda ringteed paigutada natukese kaugemale ja see läbi on nii-öelda win-win situatsioon vasada ringteed ja seejärel tühistan valiku. Muidugi ma peaksin antud juhul siin ka eemaldama vastavad naljakad olemasolevad sõiduteed, et ka need kuuluvad siis ümber disainimisele, aga hetkel ma ilmselt teeksin nii, et taas parem klõps ja split feature ja nendega võib tegeleda siis hiljem. Teen ka kuskil siin punktis parem klõps ja split feature ja need keskmised osad kustutan seejärel ära. Ja täpselt samamoodi teen ka ülejäänute juures. Ma võin ka tegelikult lühendada punkti kirides, aga ilmselt see split feature töötab antud juhul väga hästi ja kustutan ära. Selle juhi ma kustutan siin kohe üksikun ära ja korrigeerin ka omakorda seda lõiku siin, split feature, kustutan ning ka siin, parem klõps ja split feature ning kustutan. Selliselt me oleme ümber disaininud antud juhul siis konkreetselt selle ristmiku. Ma klikin sellel ristmiku tüübil ja vahetan välja selle tüübi. Võtan näiteks mini roundabout. Sellisel juhul minu ringtee muutub kompaktsemaks ja seda on näiteks hea kasutada, kui lihtsalt see suurem ei ole põhjendatud või ei mahu mingil muul põhjusel ära, näiteks servituutide tõttu. Sarnaselt saaksin ma jätkata, korrigeerides siis olemasolevaid sõiduteid
konverteerides need komponentidel baseeruvateks, kui ma tahan suuremat vabadust, mis moodi need kulgevad, mis moodi on ristmikud ja nii edasi. Ja muidugi mõista, kui ma siis ühel hetkel soovin redigeerida ka seda sõiduteed kõrguslikult, siis redigeerida ka profiili ja leida siis vastavad sobivad mahud, et see projekt ka ellu viia. Seega täpsustan ka mina antud projekti läbi nende töövõtete, mida ma siiani olen näidanud. Ja kindlasti korrigeerin ka seda olemasolevat ringristmikku, mis siin sõpruse ja ehitate tee ristis praegusel hetkel sellisena välja näeb, kuid täpsustan ka seda. Hetkel just läbi nende kergliiklusteede näeb see kergelt naljakas välja. Aga peame ka aru saama, et need sõidutee komponendid on lisatud siia automaatselt lähtuvalt OpenStreetMapi esitusest ja konteksti mõttes on see täitsa hästi välja kukkunud. Seega alati me ei pea kohe tormama kõiki sõiduteid välja vahetama, eriti olukorras, kus meie uus projekt ei näe seda selles punktis ette. Võibolla antud juhul oligi põhifookus ümber disainida antud ristmik, siis konteksti mõttes võivad ülejäänud sõiduteed komponendid jääda nii nagu on. Nii et kõik sõltub selle uue disaini ulatusest.